RVA a ngai thuzui nu le pate, tuni i lungngaih ding Lai Siangtho in Mate a lian 16, a neu 13 pan 23na ciang ahi hi. Tua sungah Topa Jesu in ah nungzuite kiangah, mite in Mihing Tapa kei kua hi hong ci uh hiam, ci-in na dong hi. Tua a dong ciangun amahte in bang na gen kik uh hiam cih leh, Tuiphumpa Johan, ahih kei leh Elijah, ahih kei leh Jeremiah, ahih kei leh kamsang khat peuhpeuh hi ding hi hong ci uh hi, ci-in na dawng hi. Tua ahih leh note in kei kua hi hong ci nei uh hiam, ci-in Topa Jesu in ah a nungzuite a dong kik ciangun, Simon Peter in, nang pen a nungta Pasian i Tapa Khrist na hi hi, ci-in a dawng hi. Hih Khrist cihna in ah Greek kampau Christos, Mangpau in ah anointed one, sathau nilhpa, sathau nilh ngahpa cihna, Hebrew in Messiah. Tua khit ciang Topa Jesu in ah Simon Peter kiangah, hih thu pen leitung pilna tawh na theih tawm hi lo a, vantung a om ka Pa in nangma tungah hong hilh ahi hi, ci-in na gen kik hi. Thuzui nu le pa, u le naute, Topa Jesu in ah eite in Topa Jesu koi dan mu i hi hiam? Mite in ah Topa Jesu a muhna le eite Topa Jesu i muhna a kibang hiam? Nang mimal in Jesu tungah na muhdan koi dan ahi hiam? Ei Khristiante upna ah Topa Jesu in ah Pasian i Tapa khat, Pasian taktak ahi hi. Mihing taktak zong ahi hi. Leitung hong gumpa ahi hi. Leitung mawhna teng a lakhia Pasian Tuuno zong ahi hi. Ahih leh ei tulai Khristiante i kingaihsut dingah Topa Jesu pen Pasian i Tapa taktakin i um hiam? Pasian taktakin i sang hiam? Mihing taktakin a hong piangnate i sang hiam? Hong gumpa, hong honpa in i sang hiam? I mawhnate a lakhiapa ci-in ah i sang hiam? Kingaihsun pha ni. Hih thute limtakin ah ngaihsun lehang i Khristian nuntakna ah lungnopnate om ding a, khamuanna zong kinei ding ahi hi. Tun ciangin Khristiante kibuaibuai a, pawlpi kibuaina bek tham lo, innkuan sungah zong kibuainate om hi. Bang hang hiam cih leh eite in ah Jesu pen koi dan i sang hiam cih limtaka i ngaihsut khak loh hang ahi hi. Dina i gen teng tawh kituakin Jesu pen sang lehang pawlpi sungah, kipawlnate sungah, innkuan sungah buainate om nawn lo ding hi. Bang hang? Jesu sangte in ah, Jesu a neite in ah, Jesu mah bangin ah ki-itna, mawhmaisaknate nei ahi hi. Ahih leh Topa Jesu in ah eite bang gen hiam? Amah le amah a kigenna, kei in ah nuntakna an ka hi hi. Johan a lian 6, a neu 35na, tua an i ne hiam? Jesu it, Jesu um ahih leh ama i kammal tawh kituak a i nuntak ding, ama i kammalte i zuih ding, ama i thupiakte i zuih ding a man deih hi. Kei in ah leitung khuavak ka hi hi. Johan a lian 8, a neu 12. Khuavak ahih leh eite zong khuavak tate i hih mah bangin ah khuamial gamtatnate paikhia ciat ni. Kei in ah kongkhak i ka hi hi a cih mah bangin ah Johan a lian 10, a neu 7na sungah a gen mah bangin ah eite in ah Jesu kongkhak, vangam paina kongkhakpi ahihnate phawkin tua kongkhak i tawn hiam? Johan a lian 10, a neu 11na, kei in ah tuucing hoihpa ka hi hi a cih mah bangin i tuucing hoihpa nung i zui hiam? I tuucingpa in ah hoih napi in ah ei a nungzui tuute i hoih lohnate kingaihsun kik ni. Johan a lian 11, neu 25na sungah kei in ah nuntakna neihpa ka hi hi. Tua hi mah bangin ah nuntakna a ngah nuam a Khristiante i hihnate kiphawkin nuntakna A neipa i um takpi hiam? A thupiakte i zui hiam? Kingaihsun kik ni. Johan a lian 14 a neu 6na sungah, kei in ah lampi ka hi hi, thuman thudik ka hi hi, nuntakna zong ka hi hi. Kei kiang pan sim lo Pa kiangah kuamah tung lo ding hi a cih mah bangin ah, Pa kiangah a tung nuam a ei Khristiante kisuak a, ahih leh Pa kiang tung nading ahi Topa Jesu i lampite i tawn hiam? Thuman thudik tawh i nungta hiam? Nuntak tawntungna ngah nading nuntakna tawh eite i leitungah i nungta hiam ci kingaihsun pha ni. Topa Jesu in ah Johan a lian 15 a neu 1na sungah zong, kei in ah lenggah kung ka hi hi a cih mah bangin ah, a lenggah kung tawh eite kipel thei lo a, kizop den ding tua hong deih ahi hi. Tua ahih manin thuzui nu le pa, u le naute, tuni Jesu in ah nang a ding kua ahi hiam? Jesu koi dan muh na hi hiam? Na muhna dan tawh kituakin na nungta hiam? Jesu in Johan a lian 21na sungah Peter tawh a kiho ciangin, Peter in Topa Jesu kiangah, Topa aw, nang in na khempeuh na thei hi. Nang kong it lam nang na thei hi, ci Simon Peter i kammalte phawkin, ei le ei zong Topa Jesu kiangah bangmah sel nei loin, Topa aw, ka nuntakna khempeuh nangman na thei hi, ci-in ah kipulak ngamin, ama i deihna tawh kituak lua i nuntaknate a om leh zong, eite in ah mawhmainate ngenin, mawhphelhna sakramentute sangin Pasian tawh kilem kik lehang, Pasian in kamciamsa ka hi, vangam zong eite in i luah ding hi, cih pen kiphawk den ni. Tua bek tham lo, eite in ah Jesu i sang mah bangin ah i lawm i gual, i veng i pamte tungah zong eite in ah Jesu i hoihna phatnate mite musakin, i kampauna, i gamtatnate tawh Jesu mite a lak kik zote i suah nading khat ciat, eite khat ciat tawh Topa Pasian in thupha hong pia ta hen.